mandinibulise bangcwele qale kumfundisi wami omhle ndambulisa uPastor Sidole khona ebandleni kaLishayini. Hallelujah, ndibulise uLady President oh beautiful. Hallelujah, qale Lishayini. Hallelujah. Oh President Adimboni, hallelujah, naye sengekho ndiyambulisa. Hallelujah. Usunday school teacher pha umdlezane wabantwana ngicela nishayele izandla ngiyambulisa. Worship team, omama, i-youth Sunday school umuntu okhoyo endlini, media team ndiyayibulisa naye ngegama elihle lenkosi. Hallelujah. Amen. Lo umileyo phambi kwenu igama lakhe ngosipho esihle. Hallelujah. Ifani kunqunge. Hallelujah. Ndisindisiwe bangcwele. Amen. Ndabaptizwa ke mna ke ngenxa yencwadi kaMarko 16 verse 16 le ithi bana ngaba lo ukholweyo wabaptizwa wosindiso. Hallelujah. Ndendakholwa ndabaptizwa ndaze ndasindiswa. Hallelujah. Njengoba ndibaptiziwe emanzini amaninzi egameni elinye kuphela ndafumana isipho somoya engcwele. Hallelujah. Enkosini bangcwele ngoku ndime apha ukuzokwenza i-tithes and offering. Hallelujah. Siyazi sonke nge-tithes and offering. Into endizaqala kuyo zii-tithes. Hallelujah. Ungasondeza iBhayibhile yakho ibe sethangeni okanye ibe sesandleni. Hallelujah. Ingabi kude nawe. Sawufunda eBhayibhileni, angizuyikha entloko, andizuyiqweba, ndizayifunda eBhayibhileni. Hallelujah. Ndizawuqala kwi-tithes bese nditshilo. Ii-tithes ke zithetha ukuthi 10%. Hallelujah. Means the 10th part. Hallelujah. Njengoba 100% but la 10%, la 10th part. Hallelujah. That means when ushekelwa ngo-90% ngowakho yena. Then u-10% yena uyaphi? U-10% kwi-tithes ngokaThixo. Hallelujah. Ubuyela kuThixo, wena uthatha u-90%. Yena ukunika u-100%. Yena uthatha u-10%. Wena ushikelwa ngo-90. Hallelujah. Hallelujah. Into ye-tithes ayiveli kwi-New Testament. KwiTestamenta entsha ikhona, iqale phaa kude kwi-Testament endala, Old Testament. Hallelujah. Kwincwadi yokuqala eBhayibhileni nje kuvula iBhayibhile kwiGenesis, incwadi yendalo, ikhona i-tithes phayana. That means ayisiyonto evela ngoku, yinto esuka nayo kudala yaze yagqithela ku-generations nge-generations. Hallelujah. Nangoku ke asizuyeka kuba sisithi into yakudala, yinto yenziwayo ekumele siyayenza nathi. Hallelujah. Ngoba yi-vision kaThixo, umbono kaThixo into ye-tithes. Hallelujah. Ndawucela ke utyhile phayana kwiBhayibhile yakho incwadi yeGenesis chapter 2. Xa ufuna chapter 2 uzuye ku-15 zawuphela ku-17. Chapter 2 verse 15 up until 17. Zayifunda ke, I think sifumene sonke. uYehova uThixo wathabatha umntu wambeka emyezweni we-Eden ukuba awusebenze awugcine. uYehova uThixo wamisela umthetho umntu esithi, yonke imithi yomyezo ungayidla uyidle. Ke wona umthi wokwazi okulungileyo nokubi uze ungawudli, kuba mhlana uthe wawudla uyakufa. Amen. Le nto iqale phaa e-Eden, apho uAdam bebekhona phaa. Hallelujah. Egadini yase-Eden. Hallelujah. uThixo ke kwakhona imithi eyayikhona phayana, itsho uba ningayifundela abantu zayiva le nto ndiyithethayo. uThixo phayana ayikhona imithi ayikhoyo ewayibekile phayana imihle iyokozela inayo yonke into. Hallelujah. But uThixo kwakhona lo mthi umnye uphela, waze wamyalela wathi bangabaze ningatyi kulona umthi, but wonke imithi eniyibonayo apha yeyenu ze niyidle kangangoko. But uThixo wathi bangaba lo umthi uzingawuchugumisi. Hallelujah. Le nto ithetha ukuthi ke uThixo ikhona le nto ayilapha kuwe iye yakhe, angafuni wena ilapha kuwe ungayichugumisi ngoba yekaThixo. Hallelujah. Ii-tithes zenzelwe loo nto. 10% sumchugumisa ngokaThixo. Ayiqali ngoku, iqala phaa egadini. Wawubeka umthi wathi uze ungachugumisi lo mntu, uze ungatyi kuwo. But isimanga esenzekayo uba uchugumisa, nantsi ingxaki ke ngoku. Kwavela ntoni? Baqalekiswa. Banikwa iziqalekiso, inyoka yaqalekiswa yona qala, umfazi naye qala watshona waqalekiswa. noAdam yena qala waqalekiswa.
because utye apho uThixo ethe uzungatyi. Singayenzi impazamo yothatha into kaThixo sitye. Asiyazi into sawuhlangabezana nayo endleleni. Ngoba uThixo uza kohlwaya. Ngelaa nto bekunikile uba uzungayityi. Ukuyalela uThixo wathi uzungaphathi apha. Hallelujah. Ngoba ukhe wadla, utshilo wathi ukhe wadla apha ndiyakufa. Simple. Akathethanga enye into, akakhange bagwagwise, akakhange beyijikeleza wathi ndizawufa. Benza imistake eyi-1 uEva. Wamamela inyoka. Wadla, wadlisa noAdam. Khange kuthiwe ndizakuqalekisa wena Eva wedwa. Uthe wabaqalekisa bonke, wabadulisa, wabaqalekisa wena nyoka, wena Eva, wena Adam. So uThixo ke ngoku akazuthi bana ngaba kuba mna bendinale ngxaki bendinayo, okay ndizakusizela. Khanga basizele, wenze ilizwi. Hallelujah. Wenze ilizwi bana ngaba funeka ndiyenze into ebendithethile. Akajikeli ilizwi lakhe. Akajikeli ilizwi lakhe. Uba bethe uza kwenza into ethile funeka yenzile. Loo nto leyo. Nabo ke ngoku beqalekisiwe. Oomama bazalwa ngembuleleko, ngebhulakeleko. Bazala kabuhlungu. Isiqalekiso. uThixo wasimisayo ngenxa yoba batya ekuthini uThixo wabeka wathi wakhe lo mthi. Singayenzi impazamo yothatha into kaThixo siyenze kodwa sithinda sinikwe enough for thina, yanele for thina, but siphinde sisuke kule yethu siyotya nekaThixo into. Asoneli ngoba. Hallelujah. Zii-tithes ezo. Beka u-10% ecaleni. Andithethi namntana, andithethi namama, andithethi nomntu ophangela kwamasipala. Wonke umntu. This applies to everyone. Amen. Beka into kaThixo ecaleni, ugqwabuze ke ngokwezi zakho. Gqwabuza ube uThixo yena umhoyile. Qala ngaye. Athenge ngapha u100% wakho i5000. Khuphe ecaleni. Noba u10 khuphe ecaleni. Khuphe ecaleni mayibe secaleni yona udilishane le. Amen. Ithi phaya kuncede amalaki emizekeliso ithi bana ngabaziziseni. Bring ziziseni endlini. So izishumi eziziza apha endlini. Thatha ishumi sakho uzisize apha endlini. Hallelujah. Apho khona umoya wakho uhluthayo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ithi tithes zivula ii-windows zamazulu. Ziyavula. Ithi ngeza tithes zakho noba mhlawumbi upe i100 laa 10 rand yakho iyavula iifestire zamazulu. Khawucinga uvulelwa iifestire zamazulu nge10 rand. Uvulelwa ii-windows zamazulu nge10 rand nje kuphela. 10 rand engathengi nesonke emadrigabeni. Uvulelwa ii-windows zamazulu nge10 rand yakho nje. Ithini ke ngoku yona i-offering? Into i-offering yona yenzayo emveni koba zivuliwe zafestire phagenge ngala 10 rand yakho, yona ke ngoku eza blessings. Ubana ngaba ifestire yakho ivuleke kangaka zaphuma zingaka. Ukubana ngaba ifestire yakho iyavuleka kangaka zaphuma zingaka kwesi space singaka. Ezo blessings zakho zideterminwa yi-offering yakho. Zona ke ngoku uvula awuzukwazi thetha ukuthi ke ngoku ukubana ngaba ii-tithes zakho uzibhatalanga, awuzikhuphanga, festire zivaliwe. Nikela zivaliwe ifestire, izawuphuma phi blessing? Zivaliwe ifestire ngoba ithi tithes ivula iifestire zamazulu. Vuleka festire zamazulu, phuma blessings ze-offering yam. Hallelujah. Hallelujah. Safunda phaa i-offering kule ncwadi yi-1 chapter 4. Chapter 4 verse 3 up to 4. Hallelujah. Kwathi ekupheleni kwamihla ithile uKayini wathabatha eziqhameni zomhlaba wazisa umnikelo kuYehova. uAbel wazisa naye ethabathe kumazibulo ezimvu zakhe kwezinamanqatha, waze uYehova wambheka uAbel nomnikelo wakhe. Saphela apho. Hallelujah. I-offering ke ngoku ilena ke ukudetermine i-blessings zakho zophokoka kangakanani na ebomini bakho. Hallelujah. Ithi yona le ndawo ubana ngaba uAbel umncinci ke kunoKayini. Hallelujah. Umncinci basengabantwana abangabantwana baka-Adam noEva apha. Hallelujah. That means go odintle nabo baya apply kule nto. Osigaqa baya apply kule nto. Ithetha nabo. Hallelujah. uAbel umncinci kunoKayini mamela. uAbel umncinci kunoKayini but khawumamele uAbel wenze ntoni? Uthathe kwezinamanqatha. Hallelujah. Wazisa kuYehova. Hallelujah. But yena naye uKayini uzisile. Awenze into right, unikele kuYehova. But ezakhe izinto zeziyazi nje
ndiyanikela kuba ubizwa umnikelo. Amen. Yeah. But yena uAbel uye wayi-understanda into yomnikelo, wayi-understanda uThixo bomini bakhe, wayi-understanda why ndifunekile ndinikelile. Haleluya. Xa u-understanda why ufuneka unikelile, awusoze uthathe nje nanjana wathi ungxamile uphose phaa. But yena uAbel ukhe wayihlala phantsi le nto yamtya, wayi-understanda, wathatha kwezinamanqatha. Khawucinge xa ithatha kwezinamanqatha ushiyeka nantoni yena? Kwezigulayo kaloku. Ngumelusi kukwezigulayo, kwezingenampilo, kwezingafa na-anytime. Wena uthathe kwezinamanqatha wazinika uYesu uThixo ukubana ngababone ngazo. Mna zawushiyeka nezi zifayo, andinangxaki. Let's sacrifice, bangcwele. Offering is a sacrifice week. Hallelujah. Ukuncama kwakho. If uyancama kwezinamanqatha uThixo yena akasoze akakwanti kaxa kwanto. Hallelujah. Ndifuna nangoku ekuseni sizonikela, khawuncame. Thatha kule inamanqatha. Hallelujah. Usheke ke ngokwena noba zezi zigulayo zidinga iservice. Hallelujah. Singazonikela bangcwele. Hallelujah. Ndicela uMC.